Korbuk West Manikya Dewan VC Gurbachan Parao kaisa program khlaijakha. Aro manjakha Korbuk Block Committee ni President Hiranmoy Tripura, Korbuk Block Committee Secretary Bishal Debbarma, YTF District President Sujoy Uchoi tei Saptam Kiran Jamatia, Jayanta Uchoi, Santaram Reang no khobwi tei kwbangma Tipra Mothani YTF, TWF ni borokrok manjakha. Songchajak o Tipra Mothani pandao sat nukhungni 20 voter dal bidal party yakarwi Tipra Mothani bana rom phailaikha. O joining pandao no khutung bakmani tangbo tangbo yaphao naharjakha tei masing jorani ri kutungrokbo haino bakjakha o songchajak pandani bisingtwi. Tini Pochim Manikya Dewan Gurbachan Parao tini kaisa uthan sobha tei joining program. Oro chini Bhupesh Debbarma ni netritwe, chini VC chairman ni netritwe chwng oro Gurbachan Parao sat poribar ni 20 voter chwng joining nakha, dal bidal party ni phainai rokni phai borok Bubagrani bana romkha. Oro phai manjak phaijak chini borom gwnang block president Hiranmoy Tripura sir, tei chini district ni chini YTF ni president borom gwnang Sujoy Uchoi, tei chini oro Korbuk ni sub division ni chini senior most senior leader borom gwnang chini Saptam Kiran Jamatia sir, tei oro Chakte Muni, chini Soten Babu, chini oroni local chini nine body borok jotto no phaijak. Hingke o jaga o chini belai no kha kaham, chwng borokno yapharkha, borok Bubagrano hamjagwi phaimani bagwi o family no chwng welcome janogo. Chwng haikheno sara Tripura ni lukurokno message rwna muchungo, jotto jagao no BJP, IPFT ba CPM hinwi tongnai rokno omono chini chance, chini ADC no chwng narwknani bagwi Bubagrano logi rwdi, hamjakdi, maya khaidi. Chwng hungthai bara, chwng buini tola tongkha hwnkhe chini no loss. Haini bagwi chwng tini oro jara chini buma bodol rok phainai rokno ang belai no khakchangma yapharo tei chini khud chini oro tongo tei kaisa chini vice chairman ang taising pokha Jayanta Uchoi, bo khud chini Uchoi somajni wngwi khub tangkrak, belai no dynamic chwng chini Pochim Manikya Dewan ni nugo, Korbuk sub division ni bisingo phano, je bo bo sok paijak o jaga o, tini borokni netritwe no oro chwng tini manwi kisa bo distribute bo khlai rwnai, je khud chini president tini borokno yachak sukha khoroknwi president, oboni bagwi ang tini kha kaham yapharo. Bubagrano chwng Notun Bazar Malbasa tei sara Tripura bo chwng ADC o kwplai khlainai chini Tipra Motha ni ha chwng narwknani bagwi chwng try tei chesta 100% khlainai. Hambai. Hambai mario, tini o Tipra Mothani phainano, chini khachuni takhuk khurokno, khe tini chwng rok mainai, tini o sub division Rajchandra o chini, je chini bektigoto personal je hayamo, aboni bagwi chwng tini bibhinno party no bo chwng nainai ha, arpor chwng chini wngkha de wngya ni karono, tini chwng Tipra Motha o ucha chwng ajang bai chwng thangphiya. Mane chwng chini khano slaiye Tipra Motha o chwng mane uchi ha jang party no transfer khipa mane bai hana ki. Aboni bai ya tini chwng ma sanai. Tini total chwng prai sat poribar, 20 voter. Tini uchi ha hai chwng join dipya. Tini Gurbachan Para hoite. Tini ro Tipra Motha o chwng uchi join dipya. Aboni bai ang kha bai khubai jotono khakchango. Chini takhuk Bishal Debbarma tongjao. Chini bai Lasong tongjao. Ke aboni bai ya. Ke jang chini takhuk ma.